Good evening, everyone. Please rise for the novena to Saint Jude Thaddeus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have called me the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of.
Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi para sa katuninongan sa kinaban. Maheherakon asin maugayo na ama, dai ka masasabota ni insi isay man na nagsasabuwag nin iriwal, dai pwedeng mag-ako sa imo an si isay man na namumuot sa bayolensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga mabangis na kahorasaan, bayolensya asin kagadanan, rangahaan sa imong kaakian asin buksan an sa imong mga puso sa paglaom, tanganing sa giraray, mamidbidan ang mga aldaw nin seguridad asin katuninongan. Lugod pa man, si Santa Maria, ina nin kaligtasan asin reyna nin katuninongan, tabangan ang gabos na nakakapot nin mga armas na nakakagadan asin nakakalupog na botasan na an sa indang mga amunisyon, an mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawohan na sunodon an kan banwaan, asin gelangan an kabanalan nin buhay, surugon asin paglingkudan an kagabsan kan mga pinaniniwalaan nin mga armas, maging responsable asin galangan ang diretso kan gabos na tao na makua ang ranga asin kusog kan mga naghihingowa para sa katuninongan. Sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay, siring man na andambang saro sa to, magpuon ng gad asin dayupot na maglakaw sa dalan nin tunay na hustisya, pagkaherak asin katuninongan. Kagurangnan matapos na lugod ang pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan, inigabos sinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe ning katuninongan. Amen. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ngunyan po Webes sa ika-unsing simana kan ordinaryong panahon. Ang sa tuya pong mga mas intention siyo po ang mga minasunod.
Mga pasasalamat offered by Hismondo family, Madrinian family, Del Agua family, Sompo family, Laguna family, Clarice Lianza, Neng Ante and family, for 18th wedding anniversary of Aye and Kiel, for 50th birthday of Maria Linda Fornilosa, for special intention offered for Josein, offered by Arabia and Alacar family, for continuous healing of May Joanne and Milagros Hismondo, offered by Hismondo family, for complete healing of May Ann and family, offered by Lina and Arizobal family, for safe and smooth pregnancy, offered by Eileen Reyes, for eternal repose of the following souls, offered by for Celso Felix, Dulot Can Castelo family, for all souls by Hismondo family, Winifredo Sr., by his loving family, Estelita, by Grahida family, all souls by Laguna family, Ryan, by Janet Ablesen family. Matindog po para sa Angelos. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Be Lord. it done unto me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Matindog po ang gabos para sa pagpuon. Sangaran kan Ama asin kan Aki asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Tiripon po kita sa kaumawan kan sa tuyang namumutan na patron San Judas Tadeo. Sa ebanghelyo po ngunya na aldaw, si Jesus tinutukduan kita na magpangadji. Mangadji kaibaan kapwa, mangadji para sa kapwa. Punantaan selebrasyon sa pag-ako kan sa tuyang mga kasalan, ginigirumdum ang mga pagkakataon na nagikitang makasadiri, asin da ipig-iisip ang kapwa.
Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako ning makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Berhen, sa gabos na Angeles sa Santos, asin sa ilo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang ng Diyos. Maherak man lugod sa to ang Dios na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, nahuli kan palada na apostoles, nagtugot na kami magmidbid kan sa imong ngaran. Huli kan mga pamibi ni San Judas Tadeo, kaugaying warasan na ang simbahan danay na magtalubo sa bilang nin mga nagtutubod sa imo. Huli ki Jesucristong kagurang nanyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Hemateon po niya to an inot na babasahon. Ginono sa libro ni Sirach. Ang propeta na si Elias, nagpahiling siring sa kalayo, ang sa iyang mga tataramon, naglalaad siring sa karaba. Siya ang kagdara ning gutom sa inda, asin nagpuho sa inda, hulikan sa iyang maigot. Pag maigot, sa tataramon nin kagurangnan, pinintuan niya ang langit, asin makatulon niyang pinaoranan nin kalayo ang daga. Mamurawayon ka sa mga gibo mong ngangalasan o Elias, si Isay ang makakaarog sa imong kamurawayan. Ibinalik mo ang buhay sa tawong gadan. Hale sa syol, sa kabutan ng kagurangnan, ang mga hade isinubol mo sa kagadanan, darakulang tawo pinahali mo sa saindang higdaan. Nadangog mo ang mga patanid sa Sinai, ang mga pagbuod nin padusa duman sa Horeb. Naglahid ka nin mga hade na magtatao nin padusa, asinin sarong propeta na magiging kasalihid mo, dinara ka nin ariporos sa itaas, sa karo na ang mga kabayo naglalaad. Sosog sa mga hula, ika itinalaga sa pagpakulpa kan kaanggota nin Diyos bago pumutok. Sa pagbirikan puso nin mga ama sa indang mga aki, asin sa pagbabalik kan mga tribo ni Jacob. Paladan ang makahiling sa imo bago siya magadan, o Elias na natatahuban kan ariporos, si Eliseo man, pano nin duwang kahirasan kan espiritu ni Elias,
Nagibo nin dakol nangangalasan sa bagsik kan sa iyang tataramon. Sa bilog niyang pagkabuhay, dai siya natakot sa kiisay man, asin daing tawo na nakapatakot sa iya. Dainin anuman na bagay na dai niya mahimo, anggadan sa iyang binubuhay liwat. Kan buhay pa siya, mga ngangalasan ginibo niya. Kan gadana, mga ngangalasan man giraray ang mga ginibo. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. ang mga tawong banal, mag-ugma sa kagurangnan. Ang mga tawong banal mag-ugma sa kagurangnan. Ang kagurangnan hade, mag-ugma ang daga, ipag-ugma nin mga kapuroan, katanosan asing kahatolan, ang pagtugmadan kan sa iyang natutukawan. Ang mga tawong banal mag-ugma sa kagurangnan. Kalayo ang nanginginotan sa atubang niya, asin tinututong ang mga kaiwal na nasa palibot niya, ang sa iyang kikilat pinapaliwanagan kan kinaban, nahiling inig kan daga asin pinagtakigan. Ang mga tawong banal mag-ugma sa kagurangnan. Ang mga bukid matutunaw sa atubang nin kagurangnan, sa atubang kan kagurangnan nin bilog na kinaban, ang kalangitan nagrorokyaw kan sa iyang katanosan, ang gabos na katawohan kan sa iyang kamurawayan. Ang mga tawong banal mag-ugma sa kagurangnan. Ang pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi, "Kun kamo magpamibi, dai kamo magmatinaramon, arog kan mga pagano, na naghuhuna, nahihimateon kan Dios, kun maggamit sindanin kadakol na mga tataramon, dai mag-arog sa inda. Bago kamo maghagad, aram na kan sa indong ama, an kaipuhan nindo. Magpangadji kamo, siring kaini. Ama niyamo, nayaon sa langit, sambahon an ngaran mo, mapasamuya an kahadean mo, kuyugon an buot mo digdi sa daga, siring man sa langit. An samong kakanon sa arualdaw, itao mo samuya ngunyan. Patawadon mo kami kan samong mga kasalan, siring kan pagpatawad niya mo sa mga nagkakasala sa muya. Hare kami pabayae na madaog nin sugot, alagad agawon mo kami sa maraot. Kung ipatawad nindo sa mga tawo an sa indang mga kasalan, papatawadon man kamo kan sa indong ama sa langit. Alagad kun sinda da inindo patawadon, daiman kamo papatawadon kan sa indong ama. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. The world teaches us to put ourselves first. Inutundaan sa diri. Very individualistic. Kaya, permita pong nadadangog sa mga tataramon kan mga tawo, masabi, my career, my future, my money, my dreams, ako ngo na, interest ko ngo na, ako ang mainot. This is the illusion of individualism.
Sinasabi kan individualism na ako ang sentro kan universe. Dapat maghiro ang gabos para sa ko. Kung minsan, damay ang Diyos. Pati ang Diyos, maghiro para sa ko. Sometimes, even in front of God, pati ang satuyang pagpangaji, it tends to be very personal o kaya self-serving. Pag-arog po kaini, pag individualistic, ang tunog kan pangaji, siring kaini, Lord, i-bless mo po ako. Lord, tabangan mo po ako. I-protect mo po ako. Mag-provide ka po para sa kuya, ako, sa kuya. To be clear, wala pong sala na magpangaji para sa sadiri o magpangaji for our personal intentions. Nothing wrong with that. After all, an apud ta sa Dios, Ama. An Ama, nagmamakulog sa aki on a personal level. And so God cares for us personally. You can pray for your personal intentions. Pero kaipuhan mag-ingat na ang buhay pangaji bakong nakasentro sana sa sadiri. Wala ng ibang pinangaji, kundi sadiri sana. Baad da ita po narireparo, ang pangaji ta, garo na sana listahan kan mga pangangaipo. Ang mga deboto ni St. Jude, bako man arog kaiyan, ano po? We don't come on a Thursday with our list of personal needs only. We bring other prayers. Magayon kan naghagad ang mga apostoles nin model of prayer. We heard in the gospel how Jesus responded. Ang tinao sa indang modelo nin pangaji, kabisado ta. We learned it from childhood. Ama niya mo, our Father. In fact, I'm sure habang binabasa ko ang gospel, nagsasabay ka mo at the back of your mind. Dahil tuom ta ini. Pero tibaad sa sobrang tuom, dain na tagayong napapansin, dain na gayong nakakasagom. Have you ever noticed na sa pangadjing pinangadjik ta duman sa gospel, nothing in those sentences use I, me, mine. No pronoun referring to the self. An nadangog ta, nyamo, samuya, kami, we, us, ours. Day tanadangog si Jesus duman sa pangaji na magsabing, Ama ko. Sabi niya, Ama niya mo. Day siya nagsabi, itao mo sa ko, ang sakuyang kakanon sa arual daw. Ang sabi niya, itao mo sa mo. Day niya sinabing, patawada ako. Ang sabi niya, patawada kami. This is not a little insignificant grammatical detail. This was intentional. Kan tinaon ni Jesus ang pamibing ini, the form was not singular. It was always plural. But sabihon, ang pangajing ini, da itinutuyo na pangajion na solo. Garo baga sinasabi ni Jesus na pag nagpapangaji kita, da isa na ipangaji ang sadiri. Kaya, dawa pangajion mo ang prayer na Our Father na sulo ka sa sarong kwarto o sulo ka sa sarong lugar na warang ibang tao. Know this, there are people praying with you. May kasabay ka, da ka nagsusulo sa pagpangaji. Come to think of it, habang nangangaji ka ngunya na oras, all over the world, igwang nagpapangaji. Dawa matangang banggi ka po magimata, mamatakang alas 3 nin maagahon. You can be sure that in other parts of the globe, there are people praying. Aram po nindo ang mga mongha saka monghe, monks and nuns, pray round the clock. Ang mga poor clerks, halimbawa, dyan sa tabon-tabon, daraga. Ining redemptoristin nuns, digdi sa gugon, minamata po yan sindang matangang banggi,
tanganing magpangadji. They pray the liturgy of the hours round the clock. They disturb, they interrupt their sleep. They wake up to pray for us. Dahil may nangangaipunin pangadji, dawa matangang banggi. All over the world, Catholics are praying at different times of the day to sanctify the world and sanctify the day. Kaya sa masunod pong mapagmata ka na early morning and you suddenly feel a gush of loneliness or sorrow or you want to pray, don't be afraid. Our brothers and sisters are praying for you. May kaiba ka, dahil ka nagsusulo. In fact, there are many people praying for you without you knowing it. An ina mo, pinapangadji ka, dahil mo aram. An ama mo, pinapangadji ka, dawa dahil mo aram. People care for you. Even strangers pray for you. We call this the treasury of the church. Ang kayamanan kan mga merito nin mga Kristiyanong nangangadji para sa kada saro, pati sa mga tawong daimo kabisto. And so, every time you pray, especially when you pray the Our Father, kaiba mong nangangadji, daradara mo sa pangadji, ang pamilya mo, ang friends mo, ang community, pati ang mga nagugutom, mga nagtitios, those you promised to pray for, you bring them when you pray the Our Father. Sa tuyang mga Pilipino, bako ining dipisil isipon, we have the value we call kapwa. Pag sinabing kapwa, ang pangarap kan kapamilya ko, pangarap ko man, ang kaugmahan kan friend ko, kaugmahan ko man, dahil kapwa ako, pag nagtios ang namumutan ko, tios man ako. Pag sinabi kong, Lord, i-bless mo ako, ang buot kong sabihon, i-bless mo ako, tanganing ma-share ko sa kapwa. Ako, kapwa. Kaya pag may nagrani sa kuya, pag-pray mo naman ako. We don't say, hindi, kanya-kanyang pray tayo. Ikaw, pray ka man, pray man ako. Hindi. When somebody asks us to pray for them, we say, sige po, sabayan ta ka, ibahan ta kang mga G. We become kapwa. We willingly carry the prayers of others. Si Saint Jude, marhay na kapwa. Pinapangadji niya sa mahal na Diyos, ang satuyang mga dinadara sa iya. Bako lang si Saint Jude, the Blessed Virgin Mary, and all the saints, and even the souls in purgatory, they pray for us, and we pray for those souls. Nagpipinangadjian, this is the economy of grace. This is the communion of saints. We pray for one another. Dahil, yang kataid mo, tugang mo yan. Hindi kita nagsimba digdi na separate individuals. Ining mga kasabay tangon yan sa laog ka ining St. Jude, magturugang kita, gabus kita aki min sarong ama. And every time that we draw close to God the Father, ang puso ta nagdadakula, tanganing may espasyo para sa kapwa. Dear friends, this is one sign of spiritual maturity. Masasabi mo na nagmamature ka na sa pagtubod pag nagpapangadji ka na para sa kapwa. Kanaki pa ako, ang laog kan pangadji ko kadaklan na beses, pangadji para sa sadiri. Pero kan nagdadakula na ako and I grow closer to God, I find myself praying for others. Iyo po ini ang purpose kung nata kada Domingo, after the homily, after the creed, igwang prayer of the faithful. Pinapatuod kita na magpangadji para sa kapwa. Dahil pagtatao ng mga G para sa iba, nagtatalubo na ang sakuyang pagtubod. Igwa kitang awit sa Bicol para digdi, sabi ta, daing sisay man ang nabubuhay para sa sadiri lamang, daing sisay man ang nagagadan para sa sadiri lamang. Kaya
tattao na akong maging maugma pag ang kapwa ko igwang blessings. I'm happy when other people are blessed. Bako lang ako, sana i-bless man kan Diyos ang iba. Pag ang ibang tao nakukulugan, nakukulgan man ako. Ginigirumdum ko ang mga tawong warang nagpapangadji para sa inda. At yan, bago kita magkomunyon, papangadji unta ang ama niya mo. Tugutan tanaan mga tataramon kaini, makasagom, namnamon ang bawat tataramon, girumdumon na habang pinapangadji ta ang ama niya mo, dai ka nagpapangadjing solo, may kaiba ka. Dahil pagtatao ng mga ji na may kaiba, pagtatao ng mga ji para sa kapwa, nagtalubo na ang pagtubod. Bless me, Lord God of all creation, and take us and receive the bride offerings to the earth, Lord, the human grace and great comforts, Bless me, Lord God of all creation, and take us and receive the bride offerings to the earth, Lord, the human grace. Spirit of God. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining satuyang atang, akuon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kang kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kaming naggagalang sa daing sagkod na kamurawayan kan banal na apostol, si San Judas Tadeo, namimibi na sa imong akuon an samong mga panuga, asin magkanigong pasunodon kami sa pagselebrar kan mga banal na misteryo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa saimong espiritu, iitaas an mga puso, imnitaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Tapinatugmad mo sa apostoles an sa imong simbahan, tanganing ini, magindanay natanda kan sa imong kabanalan sa daga, asin magtaonin mga langit nun na katukduan para sa gabus na tawo. Kaya ngunya na sinsagkod paman, kaiba kan bilog na hukbo nin angheles, dusay sa imo an isip kaming nagsasaranong, nagkukurahaw, asin nagsasabi. Sa
Kagurangnan, ikanang God-an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong papa, si Leon, han sa mong obispo, si Joel, hasinan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay heraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Dios. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urugnaan sa mong namumutan, San Judas Tadeo, gabos na santos na kaidtupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mantang ginigirumdum an sa tuyang kapwa, pamibiun taan pamibi na itinukdo ni Jesus. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo,
an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Hulita sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Sa imong espiritu. nagmamakulog para sa kapwa, magpatinarauhan kita nin katuninongan. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Ikaw
Please kneel. Prayer for the sick. Grant Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sick, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church. Through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray for you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Matindog po, mamikbi kita. Kagurangnan, kaming nag-ako kan mga sakramento, mapakumbabang nag-aarang sa imo sa Espiritu. Tanganing an sa mong ginigibo sa paggalang kan pagsakit kan sa imong apostol na si San Judas Tadeo, magpadanay sa mo sa imong pagkamuot. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabo sa diit na paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya tong kolekta sa mga misa ka nakaaging Webes. Nagabot po sa 22,346 pesos and 70 centavos. Anambag niya to sa siring na oras nin misa, nagabot po sa 4,082 pesos and 50 centavos. Ang second collection, nagabot man po sa 7,225 pesos and 50 centavos. Maabot mi man pong pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging simana. Mga anonymous, 3,000 pesos, 1,200, 1,900 pesos, and anom na anonymous na 500 pesos. Diyos mabalos po. Matindog na po. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. sa tabang po kan mga pamibi ni San Judas Tadeo, bindisyonan kamo asinan sa indong mga namumutan, sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw kita, mabuhay para sa kapwa. Salamat sa Diyos.